Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua na. Hnub no kuv Mim Thauj coj nej sawv daws mus saib peb ua vaj ua tsev, peb khawb av vaj ua tsev. Peb khawb quav tsev os, peb tab tom xuas tsheb laij los yog xuas tsheb nkuam av tawm na. Peb muab cov nkuam av, cov txiag ntoo no nkuam av tawm xwb na. Saib sawv daws na. Peb nyob rau ntawm Phuam Xaab, Mws Npus Kuj, kheem Xeev Khuam na. Hnub no kuv coj nej tuaj mus saib na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nej cov nyob rau sab ntuj nraum ub los yog teb chaws Mis Kas teb los yog sab ntuj nyob deb deb Australia los yog Mis Kas teb, Fab Kis teb, Nyab Laj teb, sab India los yog sab ntuj nraum ub lawm, nej cov tsis tau pom ces muab tso no kom nej sawv daws tau pom na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Leej twg pom lawm no ces ho pab tiv tam pab nias lub tswb ua taub teg rau kuv txhawb nqa kuv tus YouTube thiab na. Kuv tshooj Mim Thauj Channel thiab na. Kom nce na. Ntawm no yog peb lub zos tshiab na. Thaij cia tau saib os. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thaij cia tau saib na. Nej xav pom ces saib na, ntsoov saib sawv daws na. Peb ua vaj ua tsev los yog khawb quav av, khawb quav tsev, nrau quav tsev li no na. Saib sawv daws na. Hnub no ces yog ib hnub uas pom huab kawg nkaus li thiab na, ntsoov saib sawv daws na. Pom lawm ces ho pab tiv tam thiab pab caum kuv thiab na, ntsoov saib sawv daws na. Peb lub neej nyob toj siab, kev ua vaj ua tsev ua noj ua haus mus los ces zoo li no xwb na. Peb lub neej nyob rau yav pem suab ces zoo li no xwb na, ntsoov saib sawv daws na. Peb xuas ntoo ua kuam pais nquam av li no xwb na, ntsoov saib sawv daws na. Kuj yog ib qho zoo saib kawg thiab, yog ib qho sab kawg nkaus na, ntsoov saib sawv daws na.